Lárus Ári Sigurðsson, þjálfari Þórs. Lárus, ánum við förum í nánari pælingar hvað við ætlum að fara að gera næstu vikum. Ertu sáttur í hvernig sumari spilaðist? Nei, ég, það nú ekki sko. Ég, hérna, við ætlum okkur stærri hluti. En, hérna, en þetta var, ef maður lítur yfir sumar, það varð erfitt sumar. Þetta byrjaði erfilega hjá okkur og vorum lengi að koma okkur í gang. Fyrsti leikunum móti Fylki, hann var bara reynt út að segja slakur hjá okkur og greinilegt að spennust í að menn voru virkuði alls ekki klárið þann leik. Við vorum að vísa að mæta mjög öflugði í Fylkis þar og mér fannst menn svo sem jafna sig ágætlega á þeim leik því að leikunin heima móti Selfossi, hann var ágætis leikur hjá okkur. Þó við höfum tappað hann og hvað, enda hann ekki 4-1 held ég, þó við tappað hann 4, þá var það fínasti leikur hjá okkur. Svo spilum við þrótt út í töpum 2-1 og þannig millitíðin hafum töpu og vítismur kemniðan múti ægi og þessi leikur múti þrótti eða geta dottið báðum einnig, 1-1 hefur sangjandi að töpu þar, þannig að þegar þú byrjar múti svona þá er oft erfitt að snúa þessu við, það fer á stað svona einhver panik og þetta er allt magnað upp. Ef þessi kafli hjá okkar hefði komið á miðjutímbili, þá held ég að við mjög fáið að teki eftir hún sennilega. En það sem þetta byrjaði svona, það var erfitt að koma sér í gang og, hérna, og við ætlum okkur náttúrulega að vera í baráttunum að fara upp og ef þú ætlar að gera það, þá verður að ná, þá er oft talað tvö stig á leik, eins kjánulegt að vera að segja það, þá er oft talað að verður að ná tveim stigum að meðaltal á leik yfir tímabili. Og þá mátti ekkit vera klikka allt of mikið, sko. Og þarna vorum við búin að eyða allt of mörgum lífum kannski í upphafi mót, þó við komum okkur vissulega í þá stöðu þegar tveir hluta mótið var búin, þá vorum við vissulega að koma okkur í þá stöðu að detta í topparötuna, en það mátti bara ekki út að bera og ég held svona að maður lítið baka það, það hefði raunlega verið bara þungbyrjun sem gerði okkur bara of erfitt fyrir, þó að miðju hluti mótsins var mjög fínn. Og oft á tíum spilaði liðið mjög vel. Og hérna, og svo bara þróaðist þetta mót þannig að því miður þegar þrjú leiki voru eftir, þá var bara móti búið hjá okkur eins og, eða runni, fyrsta deildin var runni búið þá við runni. Það voru tvölið nánast þarna upp og tvölið fallin, sko. Þannig að neyma, þetta voru vonbrigði, við ætlum okkur meira. En svo náttúrulega líka eins og þú segir að þetta byrjaði frekar illa og þá er kannski, eins og sagan segir að það er erfitt að þurfa elta og fer mikill auka kraftur í það. Já, það gerir það og það er erfitt að snúa sig við og ég meina kredit til allar að ná þó að snúa sig við og koma okkur þó í þá stöð að sjá í svona raskati á efstu lögunum sko. En við hefum sennilega þurft að þessi miðjukabli hjá okkur, við hefum þurft að framleiki hann alveg út mótið. Og þetta er stutt á milli. Ég meina við spilum í Keflavík í 30 minnstum sko og við töpum 1-0 á marki þar sem boltinn bara fýkur inn okkar megin þú veist en þetta er stutt á milli við vorum alls ekki lélega liðið þar í þeim leik en að því er ekkert að vera velta sér of mikið upp á því sumar er búið og þegar við erum að taka þetta viðtal hérna þá erum við nýkonir af æfingarleik hérna móti Dalvík 5-0 sigur þar sem vorum að prófa nýja framherja. Það mikla breytingar framöndan. Já, það mikla breytingar núna og alveg eins og það voru mikla breytingar eftir 2016 tímbili. Ég var að taka þetta saman núna fyrir vertíðalóki, ég held að það var einhverju 10 leikmenn sem fóru og við fengum einhverja 3 fyrir mót og svo 2 í glugganum. Þannig að það voru mikla breytingar fyrir síðast tímbili og heldur mikla breytingar eftir núna. Við erum alltaf vissum það þegar að þeir eru með 237 ára gamli liðinu, þá náttúrulega var kannski líklegt að þeir myndu leita önnum mið, þó ég gjarna vilja halda á öðrunum þeirra. Þegar þeir voru með bæði Orri og Krissi og þetta voru bestu mennin í okkur síðast sum og spiluðu báðið mjög vel. En það var svo sem vita að þetta var engin framtíðarleikmenn fyrir okkur. Svo náttúrulega er Jói, Siggi og Gunni, þeir eru hornur og braut og ég ætla ekki að vera að tala einsta tilfelli fyrir sig ég ætla bara að óska öllum þessum leikmennum
velfarnar í nýju hlutverkum og vona hann gangi bara sem allra best. En ég segi það samt aftur á móti að það náttúrulega engin stærri heldur félagið og við höfum skákað okkur á því hann hjá Þór að við erum með stefna það sem við byggjum upp á heimamönnum og ef við ætlum að vera í toppbaráttunni þá verðum við að styrkja þennan hóp heimamanna með aðkomumönnum og við komum til að gera það aftur og það búið að vera þennan hópur hjá Þór sem búin að vera saman í lengi og en það stundum það bara gott kannski fyrir leikmenn og fyrir félagi að menn prófa eitthvað nýtt. Þannig að við skiljum vel við alla þessi leikmenn og eins og ég segi óskuðum bara allsins besta í framtíðinu og við bara snúum okkur af öðru hlut. Þannig að þetta eru sjö leikmenn í raunni sem voru í kringum byrjunlið sem að fara frá okkur. Og menna, við höfum alveg geta tekið þá ákvörðun að halda bara áfram á því sem eftir er. En þá kannski hefur verið ósangjarnt að allast þess að vera að berjast toppsetin. En við viljum gera það, við teljum okkur vera með öflugan hópinn og við viljum styrkja það hópa enn frekar. Þannig við eigum kannski möguleika á því að narta í efstu sætin. Og þess vegna þessi ákvörðun tekin að styrkja heimanna með erlendu leikmenn. Og ja, erlendu leikmenni segja, skiptir ekki máli hvort það eru erlendir eða hvort það eru frá Reykjavík. Þetta eru aðkeypti leikmenn, aðfengni leikmenn. Og það vill nú bara þannig til að það er auðveldara og það er ódýrara að fá leikmenn erlendis frá heldur en íslenska leikmenn af Suðurlandinu. Og ákvörðun er tekin að gera þetta svona, styrkja hópinn okkar. Og vonast þess að við getum gert allu að efstu sætunum. En það er kannski líka eins og hérna, oft við tala að í öðrum íþróttagreinum og góðir svona afbragðsgóðir leikmenn, þeir gera þessa reynslu minni bara betri, þeir spila upp ná að halda leikjum í jafnvægi og annað og þegar ungu leikmenn kemur inn þá hann að koma inn í reynslu. Já, já, og það við náttúrulega erum með þannig leikmenn líka henni heima, við erum með Svenna, við erum með Manna og við erum Inga, við erum svona stráka henni heima líka og svo þessi erlendu leikmenn sem eru komni nú þegar, þar með er Tóni sem er bara ungu strákur. Í rauninni, sko, þannig að þetta svona en hann er fullur hæfileikum, hann að við erum vonast þess að hann geti sýnt á hér, þannig að þetta svona bland bæði heimamennir og aðkomumennir. Og svo náttúrulega í gripaðan strömmi, svo náttúrulega bara til dæmis með þetta að því vorum að koma að leiknum, hérna, æfingarleik á móti Dalvík, þar sem við vinna 5-0, þar sýnir hans í til dæmis hann, hérna, Bjarki Víðas, gríðalega starku stráku sem kemur hérna ofan á brekkunni. Já, já, en Bjarki flottur og að falla vel inn í hópinni okkur og mjög bjarsitt fyrir hans önd og vonast til mikils á hann. Ekki spurning. En er bjarsinn fyrir sumari? Já, já, ég meina, þú veist, í perfect heimi þá hefur maður kannski vonast þess að hefur verið minni sviftingar, minna af leikmönnum að fara og koma. Því að alltaf þegar er svona mikla breytingar, þá er svona óvissan meiri. En já, ég hef bjassið við sumarið, ég veit hvað þessi strákar sem eru henni heima geta, ég veit hvað þessi strákar sem eru að koma geta, hann að ef þetta smetlar alls saman hjá okkur og við höfum smá hefni með okkur og menn eru tilbúinir í þetta, þá var aldrei að vita hvað gerist. Þannig að já, alveg klálega bjassið. Fer ekki hefnin að þetta með okkur bara leið ef þessi strákar okkar ungu efnilegu strákar sem reyðu sömu hverja ekkert lengur efnilegur og bara góðir að þeir fara að hafa trú á sjálfu sér að þá detti hefni með. Jú, ég held að þessi ungu strákar hafa fulla trú á sjálfu sér, ég held að er ekki allir svona ungu strákar, held að ekki þetta segra heiminn. Þannig að ég ætla rétt að vona að þeir séu þannig í okkur. Og þetta snýst ekki allt endilega hefni, en hún þarf að fylgja með og sérstaklega, sko, auðvitað getum við bara við höfum séð liðið fara upp úr deildin okkar sem hafa bara verið, menn hafa bara keift tilbúin lið og fara unnið þessa deild sem við erum í núna. Við erum ekki að gera það, við erum að fara aðra leiðir að þessu. Þá þarf þetta nú kannski hafa, þú þarft að leggja mikið á því og þú þarft að vera tilbúin í þetta og þú þarft að hafa smá hefni með þér. Og við ætlum að freista þess að vera í toppartin, þess vegna erum við að styrkja lið. Og við erum komin með þrjá leikmenn nú þegar og ég er svona, eins og ég segi, ég vonast til þess að ég ná að styrkja einu stöðu enn allavega. Þannig að vonandi kemur einn leikmaður.
Og nú stutt í næsta mót sem bara æfingamót, kjarnafæði mót í byrju janúar. Það verið fínt fyrir fólk að flikkast í bógan og sjá hvað verið að gera en ekki bara nöldra og rífast. Jú, fólk verið nöldra og rífast, maður endilega. En jú, það kannski ágætt að fólk kemur á völlin, þá kannski meira vitið sem að nöldra og rífst og veit að sér að hvað gangi. En hann Admir kemur núna í vonandi í lok janúar en hann verður vonandi eitthvað með okkur í kjarnafæðamótinu Alvaro og svo hann Tóni þeir komu aftur um ekki fyrir inn í byrjum mars en þeir komu bara inn í lengjubikarinn þannig að jú þetta er alltaf bresta og þetta er alltaf byrja aftur þannig að það er bjassinni framöndan það er bjassinni framöndan ég menna að þetta haust er búið að vera búið að læti og mikið að gera og þetta fólk sem er að halda þessum klúb gangar til hennar með sjálfbóðlefinu það búið að vera á fullu og ekki fengi mínútu frið þannig að maður bara þakka því fólki fyrir velunni störn og bara gott að fara aðeins að hægjum þessa hluti utanvallar og fótboltinn fara að byrja Nærist ekki fólk býna á þessu áriti? Já, getur vel verið þetta ekki, jú sjálfsagt auðvitað er líka gaman að standa í þessu en þetta má ekki rómikið Þetta er ástyrjað og höfður tilfinningar Já, þetta er sérstaklega hinn dorpinu. Orri, gangi ég vel. Takk fyrir. Ekki bara sáttur, heldur himinn lifandi á dekkjum frá Yokohama. Þú fær Yokohama dekkin hjá dekkjahöllinni og á dekkjahöllin.is.